Ne notok ketindoi toot nebo komonut eng betutab rani. Koking'etye kebeberta noto bo, koking'etye kebeberta nebo Australia ole kikitinye toot notok Emily. Kebendi rani akoi South Africa, anan kimwoe kelen koking'etye Down Under akebwa kora kerekte South Africa, emet noto bo Africa ole kakinyorchi toonyo namba 10 31 ne inendet komeche sikemwoiwok, meche sikokatech eng yu. Ko Hosea, eng kebeberta nebo America ketokchinigei weekend nebo komonut eng emoni. Kinyoru emoni independent ak kait kenyisiek 200 olin, so kicelebraten independence eng emoni. Ko kimi no kilen 4th of July. Oli ko colorful kong'etegei mutai. Ngibendi eng barak olin ikere kimwokto korotwek, fireworks eng ole tugul oli, so kimi celebration kabisa. Ko biik chebendi eng barabara ko chang kabisa, yani traveleni biik kobendi tokwek cheterchin. Komi chebune ndegeishek, mi chebune melishek, kisungukan biik koba kabisa. Ko kokeyat emet, Hosea. Ko kongyakiyat, ko ngekerchi biik kenyisiek 2 kongyokiyot komongen ale kolion. Abwoti ale chang barabara kabisa biik. Okot engineer eng yo kokakas kele uni mi banda, mongen ale tokchingei ano, kosikomwoiwech mendi kotokchingei olimbo the islands chemite emoni. Chang islands kabisa emoni. Komeche sikomwoiwech kole tokchingei ano. Akere kityo tarajet eng let yun. Ko lakini kou atkinye kora kokakinde tarajet amu kimeche kelong'une tarajani kimi bitet kimasin. So kimeche kesomin kele iye nyo kebe tugul sikelande kebeberi ngipketore kokailong'u. Ko ngomelong'u, ngomailong'u wikit konye atya melong'u wikini, ah, itebi oloto imi, itebi ing yoto imi, mataityem akot inyo amu banwek cheuchu ko inspiring, so nyolu inyo kobatech akoi kelong'u kebeberi. Ko nekit siketou. Ko engineer, mongen ale imyono eng betutab rani. Akere kityo tarajet ak angen ale 4th of July. Angen ale kaichopkei kabisa, mara kairat kurubet. Mwoe kolen korotun kurubet. Kiakose tiendo age nekole korotun kurubet, so mabwoti ale kokirotun, kerotchinikei ako iwendi inye rutoi. So engineer. Kongoi, kongoi balozi, ako kongoi Tanya nebo Kondit rani, Mr. Elkana Mayo, we are very privileged to have you. Hosea, ami achamegei eng oliep Florida, ako yes, kibendi ke-celebrating Independence Day, ak ke-celebrating kora the small wins in our lives and what God has done for us. So awekchini Jehovah kongoi mising amun noto. Eng betuni, kongoi eng chitugul nekakotunen in. Please testai share amu tonyo nebo rani kotindo story neyome kitabut. Angen ale sitakomwawech ngotko memisen ako silong'u chi, silong'u eng tarajet. Makimeche kemeten, makimeche kemeten eng olimbo let. So kongoi, lakini awekchini Jehovah kongoi mising rani amu tuguk tugul, tuguk tugul, angot the privilege to be alive. I really thank God for that. Kongoi balozi. Ko in engineer, angen ale imi banda itokchini kono amu in eka kemwochi bichu kelechi kararan ke at least kemondoi sike wakati nebo sherehe. Biik chok atkan kora in Janet komabendi vacation. Okot ngolep America ngonyor wakati nebo vacation kwalda vacation sikobit kwai kasit. So itokchini kono? Kongoi balozi. Ami atokchinigei olimbo olekile one of the territories nebo US kikure Puerto Rico. And I thank God for that opportunity and yeah. Kongoi, kongoi. Puerto Rico ko island agenge nebo emoni. Kapkwembeyon nemitei kebeberta nindo nimbo south olin, so maloe yemitei yemite Janet. So mabwoti ale eku sabarit nekoi mising, lakini ngano ko kararan oloto bo Puerto Rico. Ko kimakun chemiach yeiwendi itokchinigei kebeberatak. So ko ketesetai eng yu nekit sikikochi toot kokatech, lakini kotomo keit yotok ko Hosea, kalechin in kichomegei eng oli kekas kele kitokchinigei no kilen 4th of July independence nebo emoni. So celebrating bichu kabisa. Panyek chekiame eng emoni ko chang kabisa, kipele bendo ngoli. Yaani mongen okot ale kiroken nee, lakini bele chitugul bendo, akot chito nemoome komuchi kobel buch kityo, kobelchi biik alak. So hamburgers ne tugul cho komitei, so kichomegei ngoli ako kiboiboi. Ko eng yekiyat emet komeche kotembean biik, so iye corona kotokomi lakini kokerut biik kabisa, ko misene chekonyokoritu lakini chechang kokerutech achek, kiboiboi kabisa ako kichopchinigei 4th of July ni. So mawendi the island ane, lakini amitei olito oli, so nacham kelen niko mtaani. So Hosea, mongen ale kaikai koteing'et in kitekibwotun akobo kibagengeit noto supportenech noto Octaven, kibagengeit nemi kebebertab Nairobi. Kimeche kibwotun kele oye, imeche ialchigei mbar, imeche ialchigei property, ing'ololchi Octaven. Eng Kipketer eng yu kemwoun kelechin kinyorchin ano anan sokoi keposten eng yo. Ko kimeche kemokun kelechin oye, simosirgei ak biik, asimo osirgei ak chi, ityem iboisie credible organization neu Octaven nemite kebebertab Nairobi, kocheng'un imbar eng olobo Nairobi, ak akere kokoba kotokchigei kot koit okot olimbo Eldoret. So ngimokchinigei mbar eng olimbo Eldoret, ngimokchinigei mbar eng olatugul, ing'ololchi Octaven. Imuchi kotoretin kotekun, imuchi kotoretin kocheng'un, imuchi keyoun arrangement kecheng'un banking neimuchi kibwotun kora akobo ndonyo mat yeimeche iadvertisan mung'areng'ung komining anan ko kibwotun kora kelechinin Elkana. So ko ngetore eng yu komitei ndonyo mat, kaikas kele uni kikotoi itinye mung'ara kitikin eng kebebera, ko kitinye biik cheu okot engineer che imuchi kotoretin sikemaketan kenai ngolep America olatugul. So ibwat ndonyo mat ak ibwotun yemeche ibir simet ko sikomwoiwech Hosea. Ko Hosea, teimwoiwech ile isubech okot ng'o sikobit ketou tetutiet. Kongoi, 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 kongoi Balozi Peter Rono, kongoi kora engineer, kimakun kiy agetugul nemi engineer, angen ale biik kwaneteningei, uni most of the time mabeku 3 months ko lazima kaimande, so that's good, engineer. Kakile ngiwendoti kochang tugun cheinetotigei, makwa kiy agetugul neo emetab America yo celebrateni the Independence Day. Ameche kityo ta recognize akere chito nekure Evans Keitany kale following from EMC Olimba Elgeyo Marakwet. Chumba Kiptoo Ian following, I say to our daughter, kongoi, kongoi Ian Kiptoo mwenyewe mzee wa Adelaide. Ambassador Alfred Sajing kale say hi to Eligana, my neighbor from Mlango, mtu wa bidii, I am witness, keep inspiring buddy. Kongoi, kongoi, kongoi Eligana, kashikotwekchi chitab kokwet ngap bo maana, at least kawech chito ko testify kale ikilgei Mr. Buddy. So kongoi Alfred Sajin all the way from Western Australia, well done bet. Dorcas ak biik chekakoit tunenin chekakoingian, ameche kityo tabwotwa kole ongeshean ongelaikan show nebo betutab rani siketou safarit nebo angot akine ko excited akeni ketou safarit nebo Elikana Kiprotich Mayo. Kongoi, kongoi biik cheokere chetunenin, ongeshean ongelaikan show nebo betutab rani sikinam safarit nebo Elikana Kiprotich Mayo. Karibu Balozi. Kongoi, kongoi Hosea, kongoi eng akwek tugul chekosubech. Akerin Chepkogei Prudence komitei, abwoti ale mitei Italy. Kipkorir Limo, Jafet, kalene Janet Chepkoskei, my classmate. So kakobit classmate eng oli Janet, akere Kipkorir Limo. So kakobit classmate eng olo. Ko kongoi eng akwek tugul cheosubech, kimeche kelecho karibuni, karibuni. Yeitesetai kunitoni ityem ishean ak ing'ololchi chi ilechi kosub ak ilaikan kora, amu yelaikan itoretech anan isirwech ng'olyo sikobit ketoretegei. Ko kongoi otogotin tugul eng kebeberta neomi. So ameche kekurin Elkana kityo ikat bororiet anan ikat biik cheisubech, ameche kityo imwa ile chamgei asikobit ketou tetutiet. Ko Elkana, ngot imuchi, Hosea, ngot imuchi i-unmuten eng yo, ko kimeche kityo ikat bororiet anan biik cheisubech. Ko Elkana, imutenot Elkana, imutenot. Hosea, inyendet ne unmuteni. I think I'm okay. Yes. Yeah, I guess I'm okay. Yeah, yeah, Kotab Kalenjin, awekwa kongoi missing for inviting me to be in this forum. Ako amatestai ameche aketak tugul eng kainetab Jesu ak awekwa kongoi missing for having happened to think about something like this, because it's something that is very important for us all. Kongoi missing. Bororieni. Kongoi, kongoi, kongoi nye, kongoi nye Elkana, imite kebeberta noto bo South Africa. Koketesetai kouni, ko Elkana kimeche kesom kele ndemukoksei kararan sine ngeng'alale ng'olole Kiswahili, English ak chotok ak kutit. Ndemukokse ketyem kora kutit missing, but karibu missing eng tetutietnyo itoon namba 31 eng program ini. Kokebendi ketesetai ko kakinyorchi inendet kebeberta nebo Johannesburg anan cham kokure biik Joburg. Elkana Kiprotich Mayo kakinyorchi Johannesburg olimbo South Africa, emetab Nelson Mandela, one of the greatest leaders of all times. Atinye kelchin kwa agenge nekitun anyoru kokono konunotiot Nelson Mandela ako kibanyorchi kebeberata bo South Africa. Ko a privilege eng ane kenyor chito neu notok. Ko kimeto mark neo chicho eng dunia komugul eng emetab South Africa. Ko kimeche keker kele emonito bo South Africa komi ne. Ko kanyoru anan eng chikilet nekanyoru ko kanyoru ale tinye area nebo 1200 1 abwati ale 1 million 222 and 37 kilometer square, noto ko kergei ak 471 445 square miles. Population nebo emoni kotindoi eng abwati ale 2020 ko kotindoi karibu 59.6 million, 59.6 million people. Noto ko namba 23 eng emetab America anan emetab ng'ony komugul, maole America but emetab ng'ony. So namba 23 eng ng'ony komugul. GDP nebo emonitok anan great domestic product, mokornotetab emoni tugul kotindoi karibu $317 billion, noto ko namba 35 eng ng'ony komugul. Ngepchei mokornotetab emoni kepchechi bichoto tugul cho 59.6 million koibe chitugul 5236, noto ko namba 89 eng dunia komugul. So ikere ile chang biik, mokornotet ko nga mokoryo emoni ko nekit maya eng Africa. 80% nebo population ko biik chetuen eng emonitok. Ko tindoi 11 official languages emonito bo South Africa. Mwaat kele South Africa ko the world largest known diamond anan tindoi emonitok anan tindoi mokornotet neo nebo ng'oliotab diamond, noto ko abwoti ale minerals. Ko kikinyorchin emonitok 1905 eng kebeberta nebo Pretoria. Ole kakinyorchi inendet Joanna ko emetab Johannesburg anan Elkana ko kakinyorchi Johannesburg. Ko Johannesburg ko mwaat kele the largest city eng Africa, tindoi 5.8 million population. Taonitab Johannesburg ko nekit komwaat kele Africa's economic powerhouse. Kikotestai eng ng'alekab industry. Kebeberitak kotindoi sipitalit neo eng Africa ne noto kotindoi kitandok 3400 ako mi ekaishek 170 acres. Employeni biik 6760 ako airport, the busiest airport kenyorchin kebeberitak eng kebeberta nito bo Johannesburg. Ko ikere ile taonini kobo komonut ngot imuchi irutochi emonito bo South Africa. Ko chang tuguk chekororon. Kisome kele oye ndemukak. Imuchi irutochi emonito bo South Africa. Ko ketesetai eng yu ko kimeche siketepse toonyo ko ole kibetitoi, kemeche siketou anan tou kibendi no kile ladies first, komeche sikotoiwech Janet. Ko ole kibetitoi Elkana, ketebe anan tebe Janet tebutik somok chetai nyosub, atya sikokonyo Hosea, konyo Janet, atya ketar eng yotok ketesetai. Ko kimeche ketachin chi age tugul neisubech kele karibu. Kimeche ketou tetutiet eng nguno. Ko ameche awo akoi kebebertab Florida sikobit kekur inendet Janet. Ko kotomo ait yo, ameche amwa ale akerin boiyot Joel Kimeto, tienindet, karibu, kongoi kiitonyo at one time. Kimeche kemwa kele Kipkemboi Ruto, kekerin kora Eliab Cheruyot, kemeche ketachin ak kelechin sharan ak kelaikan. Abwoti ale ngipketore tetutioni Cheptoo Leslie following, ko kongoi eng inye. Komongen ale imyono, mwoiwech ile imyono yekitesetai kounitok. Ko akerin Eliab Cheruyot, ko kale isubech kora, ko kimeche kele karibu ngakwek tugul cheosubech. Lydia Dendeiwo, ko abwoti ale mi Baringo, kimeche kele karibu. So karibuni ngakwek tugul. Kimeche ketou tetutiet eng betutab rani. Ko kimeche kebe akoi kebeberta noto bo Florida sikobit ketou tetutiet. Ko Janet, itagat. Kongoi balozi, ako chamwa amakitou akochi respect chechuket agui nebo Keregut nekoru inendet after many many years. Agui kekikure Arap Kirwa. So I just want to pay my respect amu ki agui ko ki chorwenyu and ngot ko kose chi nebo Keregut, so iyoktaiwa pole ne amu agui nekoru. Agui was my really great friend, inspired me so much and supported me in other ways eng bandanyu kora. So kongoi agui, ako runet tala, I guess. Thank you, Balozi. Yekibendi ketau kelenchini chitugul share show nenyo nebo rani, ko share show sikechereke tugul. Ako awendi atau ketepse kelen kitaune banda ano Elkana. So Elkana, swali nenyu netai rani alen kikisikchin ano and who is Elkana? Kiwe primary school ano ak iwe secondary school ano? Karibu. Thank you. Kongoi, kongoi my sister, Janet. Ane kikisikcho, abunu Ndalat originally, so kikisikcho ane Plateau, that is the year 1989. I think it was on a Monday, tarehe 7. Yeah, because I can still remember. I always, yeah, it's in me. Ko kiatebune Ngeria, Ngeria farm, my grandfather's place, during my childhood. And I think the year 1992 nikarudi Ndalat, nikakaa na familia yangu. Yawe primary nikikure yawe nursery Kamutong, atya we primary Kamutong, then from there nika ke ko kou family nenyo koba in yeah, like my parents, me and the whole family amu we were in our grandfather's in ancestral land. So ke uji Mlango. And I happened to be a neighbor was surgeon. Nimesikia Ambassador Surgeon hapo ameongea. So he happened to, yeah, tukachuana. So from there, Mugi move and we Borderlands. That's another school. Kidogo kidogo nikaenda Ndonyo. I school Negri Ndonyo Ngaria. There my standard 8 and yeah, kwa mu abunu this humble background family, so maamuch atestai kosir yotok. Yeah. Okay. Kongoi, kongoi Elkana. Angen ale takisubi your journey, ma it did not stop there and chitugul neepchine chit tune in, share sikemuch kenai tugul kele kitestai ne. Tos imwowech Elkana ile tos amune simaimuch itestai, ki ng'alekab fees anan ak imwowech kora akobo family neng'ung? Yeah, ki ng'alekab school fees, even all along, akot nga kiasir ko kiangen kimi that thing that ngimite sukul ingen ile ngasoman kityo olebekyin. So ko ki yani you can foresee. But ko kiagilgei, lakini kitom koyaigei nguno like now. Neimuchi inyoru well wishers cheimuch kotoretin iwe school. Lakini in school I was a very bright boy, but kingetar awe Nairobi. Kotar kityo akot makany akot ane results. So results kianyorchini Kayole, Nairobi. Ko kimi ng'o ne Kayole, Elkana, anan kimutin ng'o akoi Kayole ako kibo class 8? You're very young. Yeah, ikere. Janet, so, sorry, sorry Elkana, katilakut angin Elkana, ngile nguno kisir inye ko kinyoru ne, yuto kesir ke kaimwa ile ki a bright boy, atya ipasuan iwe Nairobi, mait ikany ko results, kingyomong kinyenyoru eng Kayole ko kenyoru ata, au kibitebe ano eng Kayole? Testai, Janet. Yeah. Karibu, karibu, Elkana. Yeah, so le kiasir ko amu kia index tu nga melen kikororonen makishek missing ko kikikure Lelmokwa Boys. Ko makishek chu ki 297, which nige kiamuchi atestai eng somanet, lakini ko akot ing mwalimuinik chu kongen stress che kiabune amu kicham alipani because it was compulsory ng'alekab kikikuren nee akot kiamech autie amu I've been to business, so in tuition. KCPE? Oh, No, tuition. Tuition, yeah. So ko kicham ane awendi basoleni eng Nairobi alipani, lakini maatiendani, but nganyo aperformeni, but mangen ale nee nekitestai cause kicham ami 300 and something eng checham keyoe, but by then angen ale I was going through a lot of things, so lakini kokimanajan kokuro in Lelmokwa Boys. Lakini that was the best school that niliitwa by then, but manyoru fund, so akimongen ale kaimuchi ng'ololchi chi sikomuch kotoretin. Nengap ale lakini I don't regret about it. Kongoi, kongoi, Elkana, mami regrets because I'm sure God has done great things. Kikwai Mungu nemie, ako tesetai koyaun nemie. Ako bandangung ko notok amune simi yu rani kosicher biik. Ako so Elkana, kemwa ile kicham ihasoleni, kicham ihasoleni ko i lakwet, as in imi primary silipan tuition, eh? Ako kicham ko boisionik ne che iyoe? Ikere what really happened, kit nekitestai kibit confusion kidogo kidogo if koit kebe Lande. Ambassador Alfred komuchi ko testify about that amu kingeno ip koit a time sasa kakele kiwekse kaa kaba kui alechi sigikyuk ang'etu eng yu nitajilipia. I will hustle on how ninaweza lipa rent and all those things ndio nimalize shule amu kimatameche away from one school to another school because I went to several schools. I was in Kamotong, sasa mi Borderlands, kiawe Kingwal, in Geriais, kap akoi nenyu. Atya awe ole kile Kapsili, atya anyo ndonyo gari ale sasa I will stick here nimalizie hapa. Then yeah, that is how it happened. So the reason why I used to go to Nairobi, ko cham awendi amu ngiwe Nairobi, kimi mayango oloto ki conductor. So ko kimi mjengo. Iwe iyai mjengo kidogo, kainyoru kitu kidogo. Ko nganyo ko ki betusiek kitu rahisi maisha. Ngami kora asomani ko ngap alae beek mlango amu kibendi ole kikure Karen because I was staying in Newlands. Ko kiko pole ko pole nguno aibu 40 liters, 20 ngoli ak 20 ngoli, and I was a young boy. So that I can get 5 shilling chebo marakwek karon, yani cho kikilen in kitonatona mandazi na unaharibu na supu ya maragwe. So that is how I survived. And that is how I happened to know Ambassador Alfred. And that is life. Wow, that is very, very tough, especially as a young boy who's Probably not even 14 years old, and kimeche kemwochi kityongan biik chemi community oye ongetoret lagok if possible simabendi koyae kasishek. I'm not saying it's bad. Actually, I discourage it. Elkana had to go through it and it's tough. So if possible, ongetoret lagok simayae labor. Ngoba sukul, ngoek lagok lagok. So Elkana, kameche kotanai akobo family nengung. Itinye siblings, itinye chotupche ako oata eng gaa? Yeah, atinye siblings. Misere, I'm the firstborn. Atinye, we are nine of us. And yeah, nine of us, because my second brother was to be my nikite suba kokisirto kotokomining akot maro kiakose kityo. Yeah, so ko sigik chu ko wamejaribu sana, kikotyem oret age tugul koro kole kakimuch kesurvivan, lakini ingen le maisha ole kianyor sinyakerto amu kiawendote ko kiaro ale mite a reason, mi amune sinyoru sometimes that some of us kemuchi kebun some patterns in life. Ko ngilen iro that rough life kokonin kiy nekikure strength. And like if I compare with other people that chekiamete eng gaa amu kitepche a good life and kiamete kitestai eng somanet ak ne, ko ngalen akompeangei ak ichek kora akere ale kakimungu. Wow. Kongoi, kongoi Elkana. Agere balozi tinye swali. Acha matinye swali, teitestai Janet, teitestai. Kongoi, kongoi. Elkana, kameche ara nguno kaitar class 8 iwe Kayole, iwe Nairobi, mangen kokewe Kayole kokeny. So kitestai ne anyun matiwe secondary school, and then what happened? What next? And this time you're about 14, maybe 15 years. Yeah, I was around there because kit nekitestai abwati karon in the morning ko kiang'et kimite kikure cheptulit, mangen ale, yeah, a ball like nikicham atinye. Ko ane kimongen achesan, cham akoitoi kityo eng kiwanja sikekona kora siling 10, yani amu mongen achesan lakini atinye mpiret nemotindoi beek amu kotyori biik mpiret nekikure chepira. Kocham akochini kokona 10 rand. It was upkeep. So the moment that I wanted to now leave, Ko kinyorchi ano kiptulit nito ne kibo ng'o? Kingawe Nairobi ko ki uncle nenyu kicham komuti lagok alak, I don't know, Kariobangi. Kitindo mat kikure matri or something, yeah. So kocham komuti lagokab sukul ko kikiutye cheptulin eng in matri noto. Ipkokono aib sukul. Ane mongen akot atiar mpiret, so kika privilege nenyu nekiacha alda mpiranotok aldochi biik chekicham kochome mpiret sasich transport awo Nairobi. Awek Nairobi. Then ko kinyawe Kayole yababarie ng'alekab mjengo kidogo kidogo kotoreto Mungu koconnectan ak the late Harrison, brother to William Ruto. So ko ine nikiconnectan komuta. I won't want to mention the construction place, but kimi construction kimi mahali ko kiamining nguno. Sasa kingalen ala akot 1.8 koita naona kowoi mamuchi, lakini kiatyeme koek chorwa nenyu as Harrison. Ko kong'etegei yotok angen ale uyo melen kele kiwalak maisha nenyu amu I remember kikikuro kityo atyo kelecho ingen Nairobi, kimongen akot Nairobi, alen ndongen. Kiangen ale atinye mamenyu nemi Nairobi, ngiyokto mahali alechini nyo imuta anan iborwo. Kele ngomining lakwani, so komuta arap Ruto and he became my confidant because yeye ndio alinifungua macho. Na Harrison, I'm sorry that he had to pass away, and I still mourn him up to date because he changed my life, he transformed me and akoborwo kole imukakse kila kitu. Tot Ko Arap Ruto neimwoe ko deputy president anan Arap Ruto ngiro? Yeah, His Excellency the Deputy President. By then ko ki Minister of Agriculture, so he happened to be demoted, akapelekwa to Ministry of Education, then by then akakuwa MP. So I remember those moments and yeah, Kakisirin iyai ne anan kabiyai ne eng yundo? Kikiso eng ng'alekab labor, high labor, ma loe koik, ma mixeni kokotek ak ne, amu kicham akwerie mixite. So kimutwa any office, abwati kekona, kikikona, I think it was 1,000, kelecho bial ngoroik chekororonen. Komaelewan ale kakemach kewona. Eh? Ko ngiaweke kelecho nguno kasing'ung koni. And I remember that moment, kimwaiwo Harrison kolecho nguno inye utakuwa unapika chai ya mdosi, utakuwa unatumwa. Kotebena manager kolecho ingen ingen Nairobi. Kwane kitoko alen angen. Ane kiatinye ki angen. Amu ane kiatinye that kiatinye that thing that atinye chi nongen ale kolecho street ni yu ko Yaya Center, sijui this place is what and all those things. So that is how it happened, and I thank His Excellency because tuguk chikicham nyokomwoiwo ako cham komwoiwech tugul, it has transformed me. Ko kasing'ung kabisa eng yuto ko kine in Elkana? Kele kikiyoktoin anan kiyoe ne? Kele kingen ichop chaik okot korok anan kele kiyoe ne? Kia messenger. Chaik Oh, ko messenger. Yeah, kia messenger, kiyokto ngemeche ki ngemeche akot any whatever, akot sae kampunit nep stamps, sanai ng'alekab stamps, ko building nekikyoe ko abwati betut netai alen angen yotok amongen awe ibatebe my uncle kimite Unba in Kirinyaga Street, alechi kimoche rubber stamp akemeche kiy neu ni. Kebe abwati kicheng kabisa kenyoru biik che cheyoe eng street, kicham kindoi in rubber agenge kole eng barabara, on the street, barabaret kole atya sipirchi namba chichotok. Ah, I remember kikure chichotok, I think ki Njoroge, yeah, Njoroge, if I can still remember. Komut kochopwo rubber stamp. Ait ungoit olin kityo kebaibai, kingen kele kawa any time ipkoit anai Nairobi. Asa ko kicham aribe time amu mi wakati nenyone His Excellency the deputy, who is now the Deputy President. Kicham ko konyone, kimi saishek kicham konyone, I don't want to disclose that. So ko kiangen ale lazima seven time kora amu ikonye mokorionyu. Ko ngoitu ko lazima kachopchi chaik ku yemoktoi amu mi ole moktoi ine glasit nyi ko lazima kiun kotililit ak keus kotililit. Nguno kocham kotebekei biik kele ara lakwani masoman kalya sikomi Kabarap Ruto. So those are one of the challenges that I had to face. So and rejection. Amu kikitinye workers, I think it was over 100, and yeah, ko kicham kokose biik alake ingele mabetei mabetos ng'alechu. Because I remember one time one of my cousin kinyo kole ara ngot ko inye neiliponi sahi ane kwabunu polytechnic, sijui, not even polytechnic, kikawa in there is a college kikure Kaiboi Technical kolecho ngama imetoiwo sinyo oli amu ane angen kila kitu kosirin. So ilinidemote sana. I remember I went and cried. I cried it out. Ko in Elkana, kiyai boisionik kotyanit eng yutok imi Nairobi ngunote imi Nairobi? Ko kiyai boisionitok eng ofisini kotyanit? Kaker ko kinyokiisten eng nebo in koik nyeinyo koinyo office ko kawek laita kou nekakirirenin kele tokomining chichi nyekekonin nebo stamps kayeku messenger, office messenger. So kiyai kotyanit ng'olyondoni? Kiai for only 6 months, if I can still remember. Ko Elkana, kokinyoru pichait eng yo, mongen ngot imuchi iposten Janet. Mi pichait nemi yon nekakinyoru imi Nairobi, kai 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 mateiwe secondary school, kakekurchin lelmokwa, kabit kaimutik chebo maina kotinye ile kakimuchi kesom chi kotoretin. Iwe Nairobi. So mite asoro nemi pichait nemi yun nekakinyorun itortoi mkokoteni. Ano yu ako kibo ng'o mkokoteni? Kisom anan ki neng'ung anan kibo ng'o? Kayole yotok. Hapo ni Kayole. Ikere site yotok ko after ole kiametoite kasit ko kibit ng'alek kole amu, yeah, it's a very tough question to answer, but it was not so easy for me because I remember kinyo mheshimiwa koyokto baal kasetit Standard. Ko mheshimiwa kitomo anai ale mheshimiwa ane kicham akure ane kiaker ko Baba Nick ako baba age tugul kitomo asich that ale tindo such position. So he gave me 1,000 ibaal en kasetit. Konereche mokenyu amu in every nini komitei nini mitei stages, I mean, levels. Yalen akochi mheshimiwa 900 and something, uyo ki kasetit by then ki 90 or around there. Ko konam kityo mheshimiwa kasetit akwo anakochi change amu kiangen is ale lazima awekta change, but ko mheshimiwa kakekere kele matakeib rabinik, nyikeib rabinik kele ingen kole bo chego mutai. So another occasion koek Del Monte nekiyokto mheshimiwa anai as ale kakikiberberat kinye nikakwama na hiyo pesa. So I happened to be I was discharged from duty and nilifutwa kazi without His Excellency approval. Nikarudi Kayole, ile maisha yangu tu ya kawaida. So kokiyach ifakomban mkokoteni, so amishana TV because unajua Kayole people, they like moving from one place to another, so it was part of hustle. So in Elkana kang'et in u kele kachocheanin biik sikeisten en kapkasi biik alake chemachame amu kakemwa eng yo ile mi biik cheki jealous kakolechin alake kalya menyo olep kaibuch sinyoko kwo inendet amu somanat kitikin. Iamuan eng yo kaiyai 6 months iolin kewe ibi ipi in kikombwan mkokoteni nomo neng'ung. Yeah, melen akot kele kiamuan, but kiuit maisha amu sasa makakemeton kasi, so ilibidi tu acheng sor age tugul neamuchi asurvivan. So ko kiasurvivan eng yoto kidogo, lakini akot kingamite ko kiatinye ane akilit nekiameche aro Mandela amu kicham akose tienwogik kicham kityeni Nelson Mandela kapigania uhuru. So I had that passion to come to South Africa. So kiatinye kiyoto, it was ringing in my mind all along. So after So kekweri ine ikweri koroito ni kotianit ako kikombwani kikikombwani per day ako kiame siling ata eng betut kokekweri ngoroito ni ine mkokoteni ni? Mkokotenit makikombwani per day ngometinye rabinik. Nginyoru squad koyoche inyoru chito netindo mkokotenit. Kokekenyoru kasi nekikonin siling 100 melechi chichi akonin 30 rand komobe ak chi netorto. Ko kinyoru imuch inyoru per day maybe 50 shilling, 30 shilling, that is it. Ibial marakwek eng yo amu kikayole komi marakwek chekiyo eng yo kasi ko iwe kityo inde chumbik na siku imeenda. Ako uzuri kiatinye my hango, so kicham awendi kiasoleni akine, so ki maisha kiui, it was a tough moment. So Elkana itebi kotianit iu mkokoteni eng yu korum ne yekakoborok ng'alekab mkokoteni kokirub ne? Kiayai mkokotenit for, I think, mkokotenit ko kicham aae ak awendi ayoktoti CVs. Kicham ngaba akot asire CVs chemomi yotok. Atese tugun PR chemomi. So I remember kicham astruggleni akot ayai photocopies and all those things. Cham abune keldo Buruburu awendi olatugul acheng'oti ng'alekab hoteli amu kikanai ole cham aservendei His Excellency. So ko kikanai the chemics of how to do it. So I remember kiawe after some time ketuye kiawe Norfolk. That is amu kiatinye, I had that courage because I was used to the dignitaries. Cham kobwone kila. Akot Kutunjira, Wali Makwere, all those people, I used to see them. I used to face them. So I went Norfolk, nikapeana, and I think that was my last nini CVs chekiakoite. Nyaweksei amu kikilecho boisiet the main entrance. I don't know why. Akikabun nebo let. Atuye deputy president. Ongeno bodyguards tugul. So makiyokta, makilecho aman awe kou chitugul. So from there atebeke ale yani kalya rani katerit protocol. Awe abir kona nyawe kole abunu hotelit nekikure K1. Aro ale ngatyem kityo nga matinye kiy ngotobatiem. Ibosom kityo bosome kutit amu matinye rabinik. Ak imagine kichop abune keldo asungukani kong'ete Kayole akanyon akoi Nairobi akasungukani all this area. So I remember kingait K1 anyoru a lady mi ole kekure Club Chico. It's a like reception lakini yoto ole kechobe chakula. Ang'ololchi bunu Western lakwani. Kolecho ui binyoru chichin ko ane ngial naro chichi akere ku chi kawaida. Little did I know that he's the boss. Awe anyoru kolecho usema unasemaje kijana yangu? Anaitwa Sami wa Kaimba. Namshukuru sana. Nikamwambia natafuta kazi. Kuleja kazi gani? Mimi nikamwambia kazi yoyote. Kuleja sasa ukisema kazi yoyote ni nini? Alejihene. Ile tu utanipea nitashukuru. Akaniuliza majina. Wewe baje kainet Kiprotich. So noikere I keep that title because kainaichu cho kora komi akekonyitech eng ola tugul. Kolecho wiyun kidogo huyo akere kole kakwama rubet. Nililetewa chakula. Atya keib bilit amu ine kotindo protocol ole kisirto kila kitu. Al naro kaam 950. Nyokonyo akosainan. Akolecho anyo Monday. That is how I got my job in Parklands. I worked for I think 3 weeks. Matar akot 3 weeks kokacham koker kole aitei kasit amu cham auni saburionik masufuria na kuosha floor juu wale wakipika wanamwakanga sometimes mafuta nini ndio wasiteleze. Hata sisi kekura kora alen mekefutana so ko kinyawe ndakere kelecho binyoru Christine. Christine was our HR. Kekona baruet kelecho you are promoted. Kekona baruet ndebawe alen asoman baruet eng kitchen. Kelecho as I just read it. Increase my salary from 7,000 to 12,000 Kenya shilling. Akelecho menyo mutai, go and relax. On Tuesday ukuje uanze kazi, uende store. Nilifanya store matter even less than a week. E transfer na keteswa mshahara to 16,000. Aiku stock taker jamaa wendi sasa naenda sasa country clubs, country club, small world. Mite yun ba Kenya Daystar. Akaama mite ya roundabout club. So hivyo ndio niliendelea na nikasurvive. So iwe akoi ano kewe kakepromotenin akoi ano kiyai kenyisiek ata yuto? Yeah, one year. One year. Yeah, one year. Ko ngipitore one year ko kaieku ne amu kaker kepromotenin every after one week? Kiatebe stock taking for a long time because I think my boss wanted to know actually what he wants because ane I'm so friendly ako ngekona position amu lazima ait ale mokoi alende tuga amu I remember kicham kebe small world country club kochang tuga ako chang nego nguno ko mokoi aberber mokorionyu alechi nego ko 100 ako ma 100 so kocham ane awendi oin yekaro ya keng'ololdos, you know, that is it's your profession. So ko kicham kawe ko kaine kacham koyoku biik alak kora koconfirman. So that is how he kept me there. Akimukomeche amanda angane ameche South Africa ta atinye this brain to go to South Africa. Au atinye kabisa eng akilit ako boss nekitai komeche komi ng'weny rabinikab boss. So kitabit challenge eng yoto kidogo because I remember how I left that job. Melen kele kikifutana, kikilecho mokoi kiyanwa aresignan. Mokoi kona ina makikona leave amu ki December. Kiameche anyo South Africa amu kikakiyokwa invitation already. Koleja my boss, ikere sasa you either resign because unajua nini alikuwa ananiita Ruta, so I don't know why na hakujua nilikuwa nafanya kwa Ruta. Cham kobune Ruto amu I think kainet. Koleja you either resign ama ukae juu saa this is a busy season, so mgoya yanuni mande. So I had to make tough decisions, and I think uyo kiai mistake amu kinyamande kora komatokosor ng'alekab invitation, manyi manyi transport, nikasama. Ko in Elkana, so kaimong'ung kasit nekai kaimande eng yo, kenae ne akobo South Africa ole kakinyorchin nguno? Amu kele ki kicham imoche South Africa, kikas tiendo nebo South Africa, ikose nobo Mandela, tiendo no kikityeni. Ko kinae ne ako invitation imwoe ni kokiyokun ng'o, ako kinae ne akobo South Africa? Kianae Facebook. There is a lady nekikure Sherin Matheson, bunu Israel. So kituye Sarova. One of this season acheng'oti kasi. Ngakautye akot amwa notok. Kiawe Sarova ibocheng'e kasi. Sarova Stanley nomite yoto aba in Dedan Kimathi, around Dedan, I think Dedan Kimathi Street, around there. Ketuye again mu South Africa nekimi ak Mukongo ne kioldoi oldoi kioldoi diamonds and all those things. So this guy kinyakituye ko kimite kiatendani kiatendani the manager nebo building. Kibun Western, that manager. So they were with this lady from Israel. So I remember kotebe kotebenas chepyosani kolecho, "What can I do for you?" Akakolecho abunu South Africa, much kelany ngoroikab South Africa. Alechi I would want to go to South Africa. Kolecho mami kiy age kou yon kialechini kowekta sukul kitewekto sukul amu kikimoche kit nomoche. Akakero kele asome kasi. Ako kiasome only just a document nebo KCB, that KCB certificate only. Kolecho chepyosani, "I will go, but I will talk to my husband, but I would love you to go back to school." Alechi kolya mende at driving school. Ko kikatokonyo kikatokoingian Roki driving school by then. Kole kotil shortcut as in manager nebo Sarova kolechi akochini kasi. Ngometo kityo documents ako akot kartasit sahi ko kiamete eng Sarova nebo KCB ma KCB. Akoi rani makono amu I follow that guy for a very long time. Aleni iskona akot kartasit mara tun I might need it. Ipkosis ke transfer kwa Sarova Lodge nemite I think Masai Mara, yeah. So I gave him, ndio nikaenda sasa ile story nikapata kazi huko Parkland. So tukaanza kuchat sasa na ule mama, akaniconnect na bwana yake. So they happened to send me invitation. Na kianyo kole baiko obsessed amete kasi. Atyo nikasama. Sikuenda South Africa tena. So nikarudi tena kuhangaika. Lakini kikakol mbar eng olin bo gaa. Amu kicham kondoi mheshimiwa nekalin kinyoru ki anan kotoretin ial tany anan ial mbar. Mat koek kiy neibeti ovyo ovyo. So it really encouraged me and kept me moving. So, So kanyo kaisaman eng yu in Elkana, iwe ano amu kakobet kasit, imi Nairobi, mateiwe South Africa? What did you do? Nilirudi village sasa ku nini ki mwezi wa 6, 7 ibande sien bandek chu kiatinye bandek kikakol. That was 20, 2010. Ko kikol koret nebo ng'o? Kiakombwani. Oh, nekikombwan, okay, sawa. So amu kimatakomi oret age tugul amakanye taker biik. Yeah. Ko kikombwan ekaishek ata in Elkana? No, ki eka 3. Eka 3, okay, sawa. Yeah, lakini kikarurio. So aga yeah, I just kept myself busy. Most of the time kocham achame awendi keto akang'ololchinigei akatebe kokeny hesabu ale sasa nguno koso kolya ng'alechu. I remember kiaweke kora acheng mheshimiwa. Kiawe kabisa ndonekit ait yotok kait the last nini amu ya kiakena banyoru kadit. Alen ibanyor kowekwo security nebo mwisho. Mameche amwa kiy nekitestai eng yotok lakini kikingen kele mangen kit nekingen. I won't disclose that. So vile iliumia nikarudi, iliumana tena nikarudi nyumbani ibatem bandek kyuk. Ages bandek December. Hello, ki December, I think December around there. Ah, so our Minister of Agriculture ki Ki Sally Kosgei, Honorable Sally Kosgei, I think so. Ko announce kole bandek komianani. Ngalen abwat ole kiaspendande akol bandek. Ana ile mazao nimepata sasa, it was another disappointment. It was a very, in fact, sasa those are the times na ikase kabilen kabun big depression. Amu remember, I'm just trying to figure out how things will happen. Lakini wendi kolen, wendi kolen. Alende nga ikere bandechu maaldoi amu ki hasara, alen ongeam ongeborye kityo lakaita amu ni hasara. So baba nanyu ko driver, ko ki driver. Kidogo kidogo konyo chorwa nanyi nemi Nairobi, kitindo karit nekiibe Sudan. Alechi baba kibendi tuwai. So I happened to went to Sudan in 2012, 2011. Kobe Sudan ngo? Ak baba. O kiwendi baba neng'ung Sudan? Eh, kiwendi, kimi kiwendi koibe mzigo. So it was a free ride. Yeah, so nikaenda Sudan. From there, kimi ak baba ingele mokoi atebe baba kila kitu amu kicham ko anaenda analeta chakula, niko tu kwa hoteli. So nikakutana na Wakenya wengine kule mi mjengo, kwani kikazoea maisha ya mjengo. So kidogo betite mjengo. Betut nekimeche baba keweke gaa kopirwo simet maip simet. Amu kiokere ale awendi gaa boen. So Elkana kobe ak baba neng'ung ibitebi eng hoteli inyoru wa Kenya kolechin mi mjengo idisappear kolya koine baba neng'ung? Kopirwo simet kichenga. Ako kiataiman betut nongen ale wendi rani. Ko kiangen ale lazima kwo. Abetite. Kopirwo simet. So nili ignore anyway. It was a painful thing to my father, but I thank God for it because imenisaidia. So kwaine baba neng'ung kiwo kometen? Eh, kiyach kowek amu ko mongen ale kalya ko ye. Akaenda. Yeah. Nikang'ang'ana for 7 months. Nikapata transport yangu because I was looking for cash to travel to South Africa. Ko keai ne nyung keai ne nguno imyono ngin Sudan? Kikure South, kikure Juba, kiami Juba City. Juba, Before okay. Kikiteche hotelit age before you cross the bridge. So Elkana kaing'etu eng yu kwo baba neng'ung'et kobirun simet komanyorun. Koit kowek ine amu ki lazima kowek. Ibitebe ano anan kitebe ano wakati huu ako ibicheng kasi nebo ne kele nebo mjengo? Yeah, ikere building ne kikiteche kotindoi kitindoi kit neu ine it's like kikure hostel or something, yani wafanyakazi wa wenye wanafanya wanalala. You can sleep if you don't have any. Yeah. Kijamaa anani £25. So kicham kerue for free. Lakini chakula unajitafutia. Ko kijamaa ame maybe £2. So akimatinye account nguno kiyach ikere mshipit ni belt ole kikatil Sunday rabinik. Akiande long'it nekakong'etang'et akawirchini kora kitanda kekere kekere kele nalechini Mungu kongoi amu maibwat chepkobel amu ngap kebele takatakek. So ka iyai kotianit nguno kasini kabiyai eng yu ako matakocheng'in baba neng'ung kiing'yachindo olimbo kap koleita ne? No, kingait kaa baba amu kiangen wakati neite baba gaa ko ngiapir simet anam alechi baba kiami kasi. Kiaberber alechi kiami kasi. Lakini ko kiangen ale ki game nekiachesoni amu kiangen ale ki lazima kiwektage. So iyai kenyisiek ata ngin Juba nguno imi Juba kokinyorchin South Africa kiyai kotianit eng yu ako kiwek anan kitilu yun inyo South Africa anan kiweke Kenya kirub ne? Kiatebi eng yundok for 7 months amu kiui kasit. Abwati kabisa kikaib jeans aeng ko jeans kongetos eng mat. Kelechi aal material so kialach material noto I think for 5 months. Naamwete ak aboisien kasi ak ang'et lakini mang'et akoi betut nekianyone Kenya. Ko kinganyone Kenya ko kiaboisie some buses. Kiacheru barabara amu ki betut nekiabut rabinik aro biik kole cham ande highway. Koyache baru in kot nikikakemeto somewhere. Ak kikababuken ticket eng ole kikure Malkia. Kikure Simba Koitat Company. Alechi driver nyiuteni kityo amu kitindoi those trumpets and whatever. So I knew the signals and I know the time. So around 6 koit karit, nikakuja nyumbani. So vile nilifika Malaba, in fact not even Malaba, nikalipan kityo akoi border nebo Juba. Then from there nikashuka ndio nibadilishe SSP pounds amu kitomo ke mangen akot sai ngot ko kike kike kikiyan kewal eng ola tugul. Nikashuka aboishe Renis biik cho wale rabinik barabara. Komakakometo basit koyach kora birta no man land. No man's land. Lakini kotiminas yotok ak aiwei atinye as rabinik ak ale kalkamame sikosukochike. Ko kiawendi kuyomi karit akonyi. Kunoto ibamande ait border nebo Uganda. Uganda wakanistampia nikaruka. And then atyem ang'alalchi lorit ko kilendo in cameras cameras. Kiyach atonone tai nebo lorit ak alechi lazima mutai kiba Yusuf Sam. Kotoreto boisiek chotok kialen mesiko kotebena rabinik. Yani Mungu kityo. Kiaitu gaa. Kimutu akoi Malaba for free. So Across the- kaitu mala itu gaa nyokolia kolechin nee baba neng'ung andan korup nee? No, kinyaitu Malaba nikachukua gari that I think it was around 3. Ukiaita gaa jioni. So ile kidogo nilikuwa nimechanga South Africa, in South Sudan. Akaite gaa lakini malen ndawendi South Africa amu kiameche ang'et karon very early in the morning. Amu kiatinye ki my parents, they are overprotective sometimes. Cham amu atekani so many risks ko matokanye. Amu ndikiamwachini as alachi awendi emet nelo kimokotaiyan. So keng'alalse wakafurahi, nimerudi nyumbani. So karon it was around 5 amu kimameche kokakong'etyo amang'u konyo sroinen. Ibalany karit awe. Atou aboishe mapit nekiotinye kityo nika connect. So amwae Elkana ketokchigei ano iwendi South Africa ibune nee imeche ibun maicheng ndegeit kebune? Kiabun basit amu ingen le kikatiem atkinye ng'alekab ndegeit koima. So aro ale sahi the best important thing ngaboishe kit neimukokse amu kingami Nairobi akere mitei basishek chebendi akoi Zimbabwe, bendi ano aboishe mapit nabo nini. Kicham atinye nini nekicham asomane. Ne world map and whatever. Kocham kotindo iboru oratinwek ole kibetitoi. So nika connect from Nairobi mpaka Arusha. Amu kialipani kidogo kidogo amu ki rabinik kiongen ale mara urer rabinik. Ait Arusha nikalala kwa petrol station. Nikashika asubuhi bus mpaka Dar es Salaam. From Dar es Salaam nikalala hotel ingine inaitwa Flamingo. Around 5 kora connect na kole ile Dodoma. Dodoma as kitakima kidogo. Koyacha ande ki $20 passport en yu. Akoite customer amande. Amu chang meche ko komakararan yundo. Acho akoi Lusaka. Ako tomo amishe amu kiatoboti awendi emet nemongen amu kitotinye that vibe lakini kinyanekit arikyi emonito kotoi kobit as. Atou atobot. So ilonye basit iwendi kityo iwendi ano iwendi South Africa ko kingen ile imeche iwe ano South Africa anan kimeche South Africa kityo? Kiameche awo South Africa amu kichang story chebo South Africa and even one of my uncle, my health uncle was there. And by then alikuwa ameenda Hong Kong. So I knew the goodness of South Africa. In fact, I think hata hiyo ndio ilinipea So morale. iwe kait Lusaka korup nee eng Lusaka kilia mbanito ng'ung iwendi South Africa? Kaitu Lusaka. Sasa atebeke kii necham kelen Zimbabwe komeche komi ng'weny economy nenywa. Awe simenyu amu kiatinye by then kiatinye ki N95 nekikaal. Asajan ak aro currency aro ale ngwo sikoter eng Botswana at least amuchi arip tuga ak amechi at least amuchi ayokto ki gaa. Lakini kaal naro mapit kong'etyin ng'et it's in a break. Lavington makoi tairo connection ole iconnectendoi nini. Atebe in one of mite taxi big taxi drivers. Kolejo no, ngimi Lavington komi Livingstone. Komi korik, komi karishek che mengech kora cheimutin kolanden amu mite ainet nekekure Zambezi, Zambezi, I think it's Zambezi River. Yeah. Zambezi River, yeah. Yeah. So nikafanya hivyo. Awe ngami Livingstone kakoimen kora. Ako rabinik as kakome kobek. I remember kianyoru, I met with another Chinese lady nekiwendi Francistown in Botswana. Kolejo ngebe angen I know this area. Mite hotelit nemi yo. Kokale ine kibwotyi atinye rabinik ane abwat ale mara mache sikolipanwa lakwet. Kebe ndakiit yundok ko 5 star hotel matinye rabinik. Akere kabisa alechi ngot aboishe mutai South Africa. So alechi kere anyone sai. Aweke ngibami yoto ateb ale miano kanisa. Amwane olinyo kebo kanisa. Kiborwo Catholic Church. I went to Catholic Church ateb asom watchman. Alechi kono ole arue. Kolecho kyakur ine katekista. Konyo katekista maiyan. Kole lazima kebirchi father. Ko father maip simet. Ah, kolecho nani as katekista memukokse. Ah, kolecho sasa ikabidi nitoke. Ndalinaman kolecho watchman. Aki karibu saa 5 saa 7. Saa 5 saa 6. Kakoimen. Amongen area. Akaiboti rabinik kidogo chaiboti. Kolecho watchman acha ketebi tuwai eng. Atebi aru eng yotok. Keruye eng kipkomi amu kiakanyi sait kabisa nikalecho taxi driver nyo. Alen akot alechi watchmanit ngamanda kokakoru. Amande. Awe banyoru taxi driver on time. Komuta. Nikachukua ferry ndio nikaingia sasa Botswana. So iwe Botswana kolia korom ne iwendi tokoloi South Africa. Yeah, ingian Botswana kotai kowalakis chakula mauchu cham keame kolep kaa. Kiakere kityo maam. Alen kalengu kalengu nee chu. Nikafika ngaitu Botswana kokimi chito nekiteptosi next to me bunu Zambia. Kolecho in iwendi ano alecho awendi South Africa. As, ko kimotinye kartasisiek chemokotin aingian South Africa visa. Kolecho chichi, "Ah, you know what, ingen le olep Zambia in Botswana makiyoni koruiyo biik basisiek amu kikingen kele kiite kemboi kikiruiye twice sikeit olindok yani ki kemboi aeng kong'etegei border to Gaborone it is very far amu abwati kikiite the last night kikiite karibu saa 8 nebo kemboi akakelecho chushukanse kolecho ngeingian Gaborone Hotel. Gaborone Hotel, it's a 5 star hotel, lakini sasa ko yoto sasa ole kiyach alecho sasa ne motinye. Kolecho no, don't worry, ni rafiki yangu. Ako ine kora kimunda cash kebirchi kebe reception kebirchi mokoriot kole no, allow them in. Nikalala 5 star hotel lakini melen kiaenjoy amu katawatobot akere ako rabinik amongen ale tawendi ole tia. Ka Gaborone ko karibu South Africa kimongen. Keruye karon nikaamka komwoiwo ole kilonye basit. Ma basit akot ngipi Gaborone keboishe in taxi. Kikure taxi en Kenya but ole kekure meter taxi in South Africa. Nikaenda border. Ko kimongen ale ka in visa ko compulsory. Akoite passport en yu. Inside neb Botswana kiyonwo crossen. Ndebo nimbo South Africa alen akoito. Kestapan passport kanyu. Atchi keba let kole akesirwa envelope. Kesirwa pasio kidogo akekona envelope akesilen akelecho iwekte kwa the other immigration center. On the way kityo awekse amu mama malo malochin tos nini. Ale kalya kartasini amatikekona amanda keba ak biik amu kakibwane ak biik is. Abun ndal nasoman ko deportation letter. Oh, jeez. Okay. Yeah, kikakikona 14 days ko deportena Botswana. So aepana ne immigration atya with taxi gas. So ayoku kiatinye around 50 pula. Kikure pula rabinikab emonoto. Ak atinye kitotinye $100. It was $80. Aweke akoi hoteli asipa lakini I was so broken. So amu ale kakimach kakisir deportation letter kimeche kiwekten iwo ano ole kebunu? Eh, awek Kenya. So iyai ne? Kele kimwe anan kiyai ne? Yeah, kiamete immigration inotok bo in Botswana amu ichek chikioikochi that kikoikochi that responsibility komanda. Koyach as ang'et in aepan aingian karit ake kityo ak aweke akoi hoteli amu malo kikiliponi ki 25 pula. Ngibami yundok as I was so broken, yeah, kiarire, yeah, kiyach arir. Ak alechi chichi sasa ara katiem kong'eteke kabisa Juba all the way sasa kaitu koru nekakiwekta. Alechi oye memukokse amu kikakolecho akine alei akot rabinik korok matinye lakini mokoi memukokse kabisa, lazima amanda. So hotelini kamu 5 star hotel kolecho ru aki kolecho iunkei, relaxan. Ko hotelishechu ingen kole kotindo kora in mapishek chebo area. So I had to use another map. Ale kakait border ini ko nguno bochenge lazima komi ole kemandoito. Amu strict kabisa borders chebo oli. Ui nea, meche koui imanda kiobunu emet nekaui, kikeka ko Zimbabwe. So in the morning alechi boyot kei ngotebo atyem nebo mwisho. Ko ngoter ingen le murenik kimuitoi amu kialechigei ngo muren ui tugul. So nikaenda ngami taksit kei alechi boyot kei mami ole kemandoitoi eng yu ole kolecho no kametinye kartasishek mi ole kebune eng yu. So ane eng naet nekimotinye maanai ole wetitoi border nebo emoni. Awe wrong direction. Ibait village kora kawekse kora in kakoyawek akoi town. So anyoru boyot neki akakwama melelda kautyo akot aib eng hoteli akimi beek chekee. Atebe boyot nekinoki beek tuga alechi ingen le ameche acrossen aingian South Africa kolecho ho. Kimukongen akot kolecho kimukongen Kingereza komie. Kolecho ikere stimanin kikure in molaishek en Kenya. This the main whatever neibe stimet. Kolecho borders komi yundok. Alechi kona beek iyae beekab teta kila nenotok. Ikabidi nikunywe ndio nione amu kikatau makertoi komie. Aweke kokeny as abir kabisa barabara. Ibanyoru as ole akere kobune biik. Tagu kabisa oret neikere ile bune biik. Asub banyoru sasa fence. Ko fence notok komi ole kikebal nekaingia. So ko kinyaingian kityo South Africa korok anam ng'ung'unyek alechi Mungu kongoi kaingian South Africa. Kimwoon as ale kakemba kole kaingian. Mite North West. I even the mite ole kikure Zeerust. The name of the game park. It's a game reserve anyway. It's not a game, it's a game reserve. Ole mi warthogs ak ne ak ne. So ngawendi as akere bendoti. Mi warthogs, mite akot fisi ne. But so my problem kingalnaro akere ngo Gaborone yun, lakini sasa amite ole mite ketichun nuoken. Makoi tainai ile iwendi north or south or east. Anyoru dramit nae tuga beek. No kicham kochobe chumbek nebo cement. A cement, lakini kimukomite beek orit. Alechi ngaru eng yu, eng yekakoech anai ale awendi ano amu kitamuchi abet kora sawek ole kabunu. Kiaru kiaru nekararan ale naro kakoit saini. Naro kakiruitosi akot ak mororochik kakimi mororochik en koroito age. Ang'ete kora kwama rubet ak kakwam melelda as. Anyoru beek chekimi taban yo. Kicholilen akot atinye pichainik aeng kakwautyo aposten those photos. Green, yani green chetindo mutiet. Lakini ya kakwamin melelda makoi iro tukchoto. Ae bechoto. Aeku nikakuwa sawa. Ndal nakasa biik chekakibwone uyo kikifixeni that area. Nikaenda pale anyoru people from Zimbabwe. I nikawaambia my experience and the story. Wakanipeleka haraka kimuta wakanilisha area nekikure around Zeerust. Kekona chakula kelecho aru. Nikalala. The following day kelecho meboishe karini boishe karishek chep local amu metononi police keteben kartasishek. That is how I happened to be in Johannesburg. So ibun karishek local kaiwe iwe Johannesburg kobiwon anyun amu yekaitu akobwoti ale mami rabinik anan nekit kakobek rabinik akemwa ile kimatakotya rabinik, so ilany karishek local iwe akoi Johannesburg is anan kewono ibiwono kokeit yundo? Kiawe akoi Johannesburg ako kiatinye rand kiatinye $20 chikong'et after kalipan amu kiaboisie Pulas amu kikawal rabinik, kiawaloti rabinik eng emet age tugul. But ikere within the border keacceptani rabinikab emet age within the normal no man's land. So ko kialipane taxi. Kikure taxi ngole as matatu, no kikure matatu eng Kenya kekure taxi kole. Ko taxi na kikure eng Kenya taxi kekure meter taxi kole. So alany taxi, alany matatu nguno. So matatu walichukua Pula, so I remain with the $20 US dollar. Nikashuka mahali inaitwa ni Park Station. Haitu kochang biik nea, biik chechang mong'ololi Kiingereza eng emoni. Kouit kasit kome koimenit olatugul. I remember abirchi imamet kanyu amu kimitei Hong Kong. Alechi mengen chi metinye chorwa. Kokonektana ak a friend nekicham kongen nekimi area nekikure Hillbrow. It's well known. So by then sasa nikajua kumbe kami biikab Kalenjin, ine kobunu Marakwet chichi. So kebirchi simet kelecho ikany. So akolechin as chitugul as ripkei amu kiatebe akot taxi drivers kelecho angot konamin police kora sai kiwekte. Atebe mahali duka fulani. Koit chitkei komuta akoi ole kile Hillbrow. From Hillbrow kekonektan ak mama age nekiboto bekwake for some time. Then from there, with situation ingele moi kitoretin for a long time. I stayed there, I think, for 2 weeks. Amu mi reasons chemokamwa amune siamanda eng yotok ko mi ole kiu, so nikaamua awe ole kikure Yeovil. Ibotou kasitab musiket nekiomishoni biik amu yeah, I had that experience. Ko ole keboishe lorinik. Ko ki nguno kiomishoni chito from one place to another place every handman. Lakini sasa kitomo anyor rabinik. Ikabidi sasa nalala kwa street. Jamaa So rue kabiru street, irue street eng yundo? Arue yoto kipokane lorishek. So lakini kimi biik chekerutosi tugul. Kiakot akoi sahi ngap abune yundo kotokorutos alak eng yundo. So nikakaa hapo kidogo, I think matter akot even less than, I think, 3 weeks. 3 to 4, no, I think it was almost a month. Amu kinama pneumonia ako. Because it was winter, kiabunu ole lalang, ole oma. So I think the changes of climate. Amu ki mwezi wa 8, ki mwezi wa 9 ngole. Konama pneumonia. So ikabidi I was admitted, then from there ko kiatinye rabin kidogo atyo ko chipen in friends. That is when I started even renting my space. Oli amu komi spaces. Komuchi asharean roomit agenge ak biik chechang. So koek rahisi rent amu life standard nebo oli komi komi barak. That is how I managed to So kitoretin choronok eng yu koitou kasitab in irue street, koitou kasit nebo transportation. Kiyai kasini kotyanit? Like Mugoya, I cannot actually remember, but kiai kwa muda amu ikere after akot kamong sipitali in hospital. Kingyamong sipitali kora ko kiatestai. Ako kit nekitoreto ko mara komioni kora amu kingyamian korirena biik chekingeno. Komakikona pesa kidogo kidogo. In fact, I raised about 900 Kenya, 900 rands chekimuch anyor kot. Atya atestai kora ak kasini. So kinyoru kong'ung neimenye eng yuto? Yeah, anyoru a space. Space nekitile curtainit. Kikimenye uyo around four guys in one room so that we can meet our actual amount chemakat kelipan rent. Then from there, Kongoi, kongoi. So Elkana, keyai boisioni kotyanit nguno koitebi eng yu? Kaimian, inyoru a space neosheoni ak biik, itebi eng yu korum ne? Kitabech koek keny amu notok mabwoti ale kiatebi for how long amu makaitu 2012, 2013, we are the whole of 2013 ko kiai kasit notok. Ko 2014, I remember that is when my My girlfriend came. I would call her my girlfriend, but keng'ololi ku sai ko my ex. Ko kabun ano nguno, kabun gaa olin anan bunu ano? Kabun gaa. So kichopchi konyo ako kewalda ano ng'alekuk nguno in amu koteiribekei makinamin, so kikoi kolya anan kichopto ano korotwekuk anan siyai kasis? Ikere kinyanyo oli, ingen le emet age tugul cham komi kiy nekelen eng Bible, kale ngu kingo nikimwochi Mungu kilechi ing emet age tugul ne you have to possess the land first so that you can be able to work free and yani so kobet that fear and everything. So kinyaitu anyoru kiy nekakile ibichenge kartasit ne biik wakimbizi. Yeah, so that is how I managed to get my freedom. So kabicheng nekemwa ile kiamu umameche okot anai ale kitepto ano, lakini kiboishe notok kipinyoru. Yeah, kiaboishe notok kipanyoru. Ako non neuyo kikono akot kakiletabgei amu matinye fears around the streets. Amu abwati kingayae akot kasi, I think almost a year kimatinye kartasi, lakini by favor of God. So kongoi, kongoi Elkana, kongoi. So kaitu South Africa, koinyoru kartasisiek kuk, koiborye iborye lakwani kele kakobun olimbo Kenya nekekur ile your girlfriend nyokoit, mongen ale kele kalya. Ko Hosea, mongen, ameche awo kebeberta nimbo in Adelaide. Hosea. Kongoi, kongoi, kongoi Balozi Peter Rono, kongoi Elikana Kiprotich Maiyo, sabarit ake balozi neko ani maraisi sabarit ani ngikas sabaritab Elikana iteboti chito nengap ngeker ak hardship chekikebun acheket komomi kibalozi. So kongoi eng biik cheisubech eng emet eng betutab rani, kongoi Daktari Prudence all the way from Malta, Chepto Els Lelsi, kongoi, kongoi Lelsi, kongoi ngole isube akere. Mama Mary Targo kobun kebebertab olimbo America, kongoi akisube chini kwa chini eng kemboutab rani. Kiptoo Stanley, real hustler and kongoi, kongoi Kiptoo Stanley ak biik chechang cheisubech eng kemboutab rani. Kitinye biik akere kakerchen biik chechang kabisa, akere biik chetokomi kong'ete kangetou akoi saishekab koraki. Akere notok Daniel Ngetich all the way, chito chairman nebo Kadi Sacco kebebertab olimbo Western Australia, mi tune in. Steve Sitienei, president nebo Kitwek Association kebebertab Western Australia, komi kobotech eng kemboutab rani. Abraham Kiprotich live in Kapsabet, Nandi County, kongoi chitab olimbo Kapsabet Abraham. Cheptoo, kongoi, kongoi Happy Moses Arap Kemboi kale tune in from Doha, kongoi, kongoi, kongoi chitab Doha, Qatar. Kongoi professor nenyo Chelogoi all the way from kebeberta nimbo Kapwesti eng county nebo Trans Nzoia ako mi Eldoret eng kemboutab ra kosubech chini kwa chini, kongoi prof ak biik chechang. Eliab Cheruyot, kongoi Eliab Cheruyot ole isubet kale mi kongoi from Nicosia, Cyprus program, kongoi, kongoi chitab Eliab ngole imi eng kembout. Kipkemboi Ruto, kongoi Kipkemboi Ruto, following live from Eldoret, Moi Teaching and Referral kale say hi to my neighbor, kongoi. Well done Bet, well done Bet ole imi. Ayabei Bridget Chero watching live from Olimba, Saudi Arabia. Sang Abu, chitab olimbo Kapkwang eng Nandi Hills ako mi kebebertab Adelaide, South Australia. Sang Abu, kongoi Abu mwenye isubech. Mi Kenei Ngetich Victor kale following you from Olimba Mount Elgon, kongoi, kongoi chito nemi olimbo Kapkuko eng kemboutab rani. David Karonei Kotei following from Lisbon, kongoi Karonei neisubech. Hillary Kimutai all the way from Doha, Qatar. Simon Kimurgor, kongoi Simon Kimurgor ak biik Chese Chongei, Arap Chongei mwenyewe all the way from Sydney, Australia. Lily Sego, very interesting Elgana, sound like a movie. Listening from Addis Ababa. Kongoi, kongoi ka mi chi nekakokas kole sabarini kongo movie, lakini real chani nebo Elkana. Kiprotich Maiyo ak biik chechang chetikotunenin. Ameche kongoi kora takere komi chitab kokwet, noto ko chitab Lanson Foundation, kale matwau, kale kimi akoi let kokase chitab kokwet eng sabarini. Ameche kityo tabwatwok biik chemi emetab Australia ak emotinwekab sang, chi age tugul nemuch imi olibo Australia, imi olimbo America, imi olimbo akoi olimbo France, koretab Gilbert eng olimbo France, imi akoi olimbo emetab olimbo Germany ak imeche ibir simet emetab Kenya, ko noto kekure Telkom. Telkom idownloadeni ako maniteni kotinye Telkom chito age, ibir simet kityo ongalal ak biik eng olimbo Resop, ongalal ak biik eng olimbo Kenya, amu noto ko ibire, much ibir emetab Kenya ak ibir emotinwek alak cheu Zimbabwe ak emo. Ameche kora tabwatwok akobo Optiven Property Limited eng kebebertab olimbo Nairobi County, neyoe boisionik chechang, ne kora kotinye chabo corporate social responsibility eng olimbo chetoreti community. So this is a credible company. Kingen kele chang issues eng korik anan chepkondok kokonu tiemutik, so kosir kotiemin chepkondok ko iboisie this company sikotoretun. Kongoi Daktari David Kirwa Tarus, isubech eng kemboutab rani. Kongoi Mactony, Mactony, Mactony trainer nebo gym all the way from kebeberta ne Adelaide, South Australia, kosubech eng kemboutab rani. Ameche kora amakochi kotestai balosi, ameche kora tabwatwok ngimi olimbo Eldoret, Eldoret, Eldoret nyumbani, county nebo Uasin Gishu, ak imokchinigei kiy ak imeche ile uye ameche kenaa, komeimgei, meimgei ak marketing betu anan inaake bitun kamwa tienindet balosi nekele mbarambara, kale sikenai kale yoche ityeni bilany ketik barak, lakini melany ketik, cheng kampunit nekikuren Ndonyo Mart. Ndonyo Mart kokonin sikenain ak komwoiten Ndonyo Mart kenain in the national markets. Ameche kityo arecognisan notok the Bernard Tanui, our boss, kale tuning in tonight, mi kebebertab olimbo Darwin, Northern Territory, ak Emily, Emily CEO, mi pamoja koba mjesit nebo ng'alekab Dennis kosubech all the way from Darwin. Kongoi Chemweno akolecho ami akine tune in kobun kebeberta nebo olimbo Queensland, Australia. Karibu balozi. Kongoi, kongoi, kongoi Hosea, tekibwotun akobo Optiven, kibagenge inotok mitei kebebertab Nairobi. Imeche ichengchigei mbar eng kebeberta nimbo Rift Valley, Nairobi, olatugul ko boisie kibagenge inotok. Kibwotun kokeny kuye kamwa Hosea akobo kibagengeit notok Telecoms app neimuchi icheng sikobit ibir simoshek ak kibwotun kora akobo Ndonyo Mart. Ko ketesetai Hosea ko tokere David Kiprono kale locked in from Baringo, akere Kiptoo Nathan following from kale kora isubech, akomi chi Emi Korir, abwoti ale inendet nekokimite tugul. Kongoi, kongoi eng boroindo noto koib Moses. Mi chi nekamwa Chirchir kale ngyo ye kale it sounds kale yome kitabut banitani, so ibwat kunotok amu baning'ung ni kokakoromit ako kole ake eng yu kotobot kabisa, yani kale it's full of fear, lakini God is great. Ko ketesetai kotekisubi inendet Elkana. Ko Elkana, kaiit South Africa, kaiwe koinyoru kartasisiek, kaiyai tukchu tugul, mi chi nemara kosubin, kakemwa eng yo Elkana ile kitun ngimi kwenut iinvitan kekele girlfriend anan kele ng'o, kale sai ngeng'ololi ko ex. Ko ameche ateb ale tos chichi kile Elkana nguno ko kibor ing yu, are you booked anan ndokoi single anan ne, angot komi ko limits ko ne ko Elkana? It's a very hard question, but I'm single, yeah. So kongoi, i single, so tos limits ko ne? Mara kokere chi eng yu kole kayan chichi neu nemanyokor amu kakerin tinye nyikainatet kabisa neo nebo man, ko ngot komi chi anan ko baadaye cho mongen sine, lakini kemwa ile hard question, so anan imeche itestai kunotok anan tos liot? Ango you know ng'alechu kobo Mungu, ngot konyo ngobit kono, lakini for now. For now koteioldeni teichenge kieichenge. Yeah, ingen le maisha nekamoche amwochi akot vijana ute ko kokecheng mali korok. So sitakeit yo kichenge malik ko Elkana, Hosea, mongen ngot itinye picha nekoker komiten murenoni kimi sipitali, mongen ale kikalya ko koker mi pichait nemite yon, ngot imuchi bo ya orono pichait no. Ne nekiyaak eng yu in Elkana ako kimiono ing yu? Ikere baba balozi, kakala akurenin baba amu we ni baba yangu. What happened? Mi karit nekikaal, kial kari. So kiawendi kanisa, it was on a Good Friday, so it was raining. Ko kialen atyem marobonjo. Yani saingian karit kashayat kurgetab karit aboishe remote. So ndalna crossen amisen a step, ikere step nabo barabaret kole. Oliel keldo. So I thought it's something simple and then nikaingia kwa gari tu just normally and akweri karit. Ngibakase komakase keldo. That is how it happened. Ngibakase keldo kakolas. I had a friend of mine. Kikure Amon, alechi kakoter kasit. Komakase akot accelerate. Mafeeleni karit. Ako sayas kakimach keingian freeway. Kikibendi kanisa. So alechi kere hii. Kekei keweke sipitali clinic kekono in painkiller nakirutchin. Cause kiakase kabisa ale mananyu borto. Kaenda hospitali clinic a clinic nekimite around yoto. Kibami yoto kakobwa keldo kolecho daktari dekai nekimi clinic yoto kolecho ikere mataing'et neni mataikweri karit kokweri chito age. Ko kiyach konetkei karit my friend amu kimakongen kokweri komie. Kiyoche aborchi ole kikwerito ak kekerto ano robot. But sasa kakerutyo this anesthesia but kitokong'wan keldo kilole kabisa ni kilole kumat. Alechi ache otil long'it. Ketil long'it. Yani so that my leg can breathe. Amu kiakase ale ngetil long'it mara ko breathe. Which was not even the issue. Kimut akoi hospitalit kemwoe kele mi hospitalit neo nemi South Africa. Which took about 7 hours siketoi ketoreto amu kichang complication ki alak kinyo daktari netai kole kitile keldonyu. Aeshe. Aeshe asainam. Konyo age komwa the same thing. Kibwa about seven doctors. Ndama lakwa nebunu is it Cambia? Yeah. Cambia. Noto no ikere komite pichait. Ko ine nekinyo. Ako ine nekicham koatendana. Kole no kimuchi ako kolechin koto kaikai akoi koye korotik. Chekikitokose akoi koye korotik muguleldo. So immediately kingele amuchi kokur orthopedic, kikur biik tugul, kokurkei as kochang'a. Aro as atau atobot as ale nguin nguyo makoi tamekan akanai ale kine. Kinde plaster and that is all. Kechokyi amu it was an emergency room and whatever. Ako kit kora nekikona atobot missing ko amu makiyonchin biik kole makiribe biich eng oli kimeten eng sipitali inyegei. So I remember that moment ko kikimuta haraka atya kiingisana mashinit no kale kikure CT scan akot kainet nekiameche. Ingioni kityo a very dark place miten lights ko kikiscreeneno. After screening immediately abatu kemuto ole miten tugun chechang. I'm not a doctor but kichang'a tugun chekimi yotok ak aker as ale nguyo mi man ole cham kelen kikure theatre. Konyo an Indian nekiibu towel nekisnipeni because they killed me. Yani makikono akot af kikikono kekuro akase babet kikure kainet babet unotok. After I think almost a week kianai ale ane cham kacham kolen biik akase tuguk chemwoe konyokokerak sipitali. But kimakertoi I died for almost a week. Ndalen ang'et as atinye karnanatana. So nilistuka sana. Mi pichainik chemamache akot asharean the real what happened. So kikiyai ne eng yu kikiyai operation kikilya kikilyochin? Kikikerer but kikiyat keldo lower limb like kikure in kikure ne makibesta nebe ng'ony ne. Kele na kikomach koek tabu. Kikerer imasi kekerer imasi amu kinget in pulmonary artery, so they had to just do it quickly. Atyo kejoinen. Yeah, which I'm still recovering from it. It's been a long journey. That was 2018. So Elkana, kakeyai ng'alechu tugul chu eng yundo sipitali, ko kitakanin how long au kiribin ng'o? How was recovery for you iyoe tukchu tugul chu ko kakekerer keldo? Kiamite high care, so ko high care koribin, lakini kikochin chance biik ko in around 3, so they will come only maybe for 1 hour. Lakini so me having been ane atinye choronok ko kicham akotitu biik amu notok nekikona akot arecover among sipitali amu I was discharged so quickly. Kicham kochang biik bwonei, ngot komi alake chekekerchin sang amu sait. So kikona motivation, lakini South Africa ko their healthcare is so, yeah, I would say mi komie. Ko kilipan ng'o bilit nguno, bilit nebo sipitali, who paid? Yotok ole kibit ng'alek. Na ikere sai ami arecovering tugun chechang. Because even in fact I uyo kitaingian depression akot amu sahi I still have to go for another surgery, but ng'alekab rabinik. So ki with people, they chipped in and got just some pending bills, but I know it will be okay. Amu ngilen isub bill, the real bill nikitalipani ko kilipan government. Amu lipani South Africa ng'alekab nini. Lakini ko ng'alekab korotik ak in ak ingen le sahi komami gaa isa ko ane I'm a bachelor, I'm a single guy. Miten rent chebo duket, my shop, miten rent chebo kot. So I had bills. So I had to exhaust what I had, and yeah, but I came out and I thank God I'm still on the track, and yeah, God is faithful. Kongoi, kongoi. So kaimong'une Hosea, mongen kitinye tebut Hosea. Ko Hosea ngot ikoso. Kongoi, Ko kongoi, yote kongoi. Oi. Kongoi, kongoi, kongoi balozi, kongoi anani mwaun quick recovery. Angimwau balozi yu kemwa ko kakemwa iman ile equipped health system nebo emetab South Africa. Ngachang angot Johannesburg. Amu akere amu boisiet nekikiyochi boyondono kondau olda age mameche arokendoe wui lakini kokorom kasit, lakini kiwechi kongoi kora amu advances kora eng ng'alekab health system ko it means a lot kokakoit wakati neu a crisis kunotok ko toreti a lot balozi amu kikenyoru incident nebo neyookse kito kunotok, lakini komi ng'alekab negligence. Atinye tebut nani Elkana, kaimwowech kemwa ile kingimi sipitali ko kitilil boisionik chekicham iyoe, kaing'alal imwa ako kokinyoru kele you are one of the mem anan founder nebo Amani Business Manufacturing eng olimbo kebebertab South Africa. Mwawech about this business nekitou eng emetab South Africa ak itakenech through ole toundo ole kitoundo mung'aret eng emetab South Africa ak imwa kora ile ii kiinemchi ano customaek. Karibu Elkana. First, kongoi, kongoi, Mr. Hosea, Brother Hosea. Ing ng'alekab biashara anan ole kiataunde biashara ko kinyanyo kinyaitu akabun all these challenges. Nguno makakoit lakwet kekakamwon mauit maisha. Abwat tuguk kikicham akere kolin baka. Acheng bokosit ak acheng a box, you know, a box. Ak acheng kiy neuni. Kikure rubber stamp. Uyo ki aeng anan ki somok ako kiyosen akot matinye akot chebo stock and everything, ako sahiyo sasa my girlfriend ame akonyor lakwet. Amu yo kikisiche, I think the following day, angen as ale kanyoru expense. Ng'alekab pampers ak ne ak ne, ng'alek cho ingen ile kokaiyeku baba koui kasi. So I had to just think out of the box amu ole kiayoe kasi ko kimoko kimotekoimuch everything. So Ande boxit barabara kuy kiagere eng Nairobi ak kiangen biik alak cheyae kasit neu nitok. So I remember that moment kakebirwo simet kele kakesich lakwet ne ko lakwani kashakochi kainet nekikure Amani. So I remember kingebirwo simet abutyi a deal agenge ne kianam rabinik chekitomo akere akot eng South Africa. Kitomo akere even a 200 note nebo South Africa. That was 2000 rand. Chekimuchi kolipanwa rent korok kiotinye pressure ak aalchi ngoroik lakwet. So in South Africa ngimeche itau biashara, I would inategemea ni field gani, but kuna opportunities. There is a lot of opportunities because ngilen isub a lot of things. Jamaa akere jamaa advice even my colleagues. Komenyo South Africa kesirin kasi unless imite ng'alekab medical and whatever, because you will get money, good money. Lakini ngot ko kasisiek chu average ko kaikai inyitau biashara chito. That is, ako ketoi biashara ngole I would say it's simple because ngakombean Sudan ak South Sudan ak South Africa ko kerkei amu ka emotinwechu kinyor independence late kotokorutos tom konai kole lazima ihasolen. Achek ko kikebunu ng'alekab Nairobi, mi najua vile maisha Nairobi inaenda inaendelea, kingen ole kihasolendoi. So which means nani kemwa kunotok angen ale much komi chi eng olimbo emetab Kenya ak maswek much komi chi nemeche kotoi mung'ara anan kolion une ng'alekab licensing mami ng'alechu anan kokaiamuan kityo iingian anan une ngitou mung'aret kotos regulateni serikalit ng'alekab prices anan imwokchini beit nekemech? Ikere ng'alekab registration korok ngataune notok ma olias matindoi restriction and it's not even expensive, melen kele kali missing. Ako kit akot nikikonech akot achek chance because akot achek kemuchi keregistanchigei amu you pay, iliponi rabin kidogo inyoru system kitoret biik alak. South Africa it's amuchi ale meche ko so nini mi freedom kosir akot olin pa gaa amu, yeah, I would say so. Osea Elkana, so yo imi yo ko ofising'ung ye imiten nguno, imi ofising'ung? Yeah. Ko eng ofisini biashara nekitou ko kele kotinyegei ak nee ako kuyo katebe Hosea kole ng'alekab licensing. Ameche kora iboroiwech Elkana ile itinye so far itinye employees ata anan iyoe kityo? Ku sai ng'alekab pandemic amu last year kiyach I mean kiyach retrench because we were about five. Akatinye family kele kiamutu my friends, my brothers and my sister. Akatinye chito agenge nebo emoni, lazima isir chi nebo oli. Eng emoni as ngitinye kasi ko lazima isir chitab emoni agenge at least. Nengwo sokolya komaribin ter, yeah, koeku frontline neng'ung'et. So kemi sai ko ki ang'wan. So biikuk chun somok atya kisir agenge nebo emonoto. Yeah, ak anendet ngele ki mut. Mut. So biik mut eng kasit niyoe ko biik mut. Kele kasing'ung ko ne neyoe specifically eng yoto yo? Mainly ane kasit kabisa professional na achame kabisa ko I do rubber stamp. I manufacture from scratch. I just buy all the shells. Ak I engraven. I have a machine neki engraven ak achobe name tags, pages, printeni shatishek and books, anything to do with printing apart from tomait that level na amuchi ai wall boards chabo barabara chaechen. But yeah, it's I would call it kale kikuren ne biashara ndogo. So small business ne itinye ako iyoe printing eng yotok, iyoe ofising'ung kiy age tugul, iprinteni eng yo itinye machines ak kiy age tugul? Yeah, ikere nguno sai ng'alekab pandemic ini ko tuguk alak cause the whole of 20, 2020 ko kikiyoe kasi gaa. Makoi kiyae in cause achek lockdown ing ole kele lockdown makimondo sang. So kiyach keyoune kasit sang sikeboishe delivery, kiboishe motorbike. Anan konyo client ak karit amu kikiyonchin chito agenge. So akot akoi sai amu kokiwektech lockdown kora, kimi level 4. Ko koketou ke amu makingen kit nemoche komwa His Excellency the President of nebo emoni. Koketou keib tuguk gaa, nguno tuguk alak koyoche keib gaa. Imi yu as a reception ing'ololchi clients kekonin kasi ibochob aibun. So Hosea mongen ngot itinye follow up question ko ketesetai kounito. Kameche kora katatebe nani kongakere kokwa kiakere kimi wakati nekikanyo Barack Obama kebebertab olimbo South Africa ako ki ano ki the same kinyokoit your marketplace anan ki karibu ak karibu tukeng'ung ako ne nekineteke inendet? Ikere kingonyone Mr. Hosea, kingonyone Obama, I think that was the year 2014, around 2014, 2015. Akere kasich challenge. Ko kiami area ne kialdo, so kokinyo Obama and then by then ko kialdochini Curious, I think for some months, I think around 6 months. So ko bodyguards chekitoreto akot kotamuch amanufan tugun chechang amu they were buying, they don't bargain, they just buy. Ukiambia it's this is this. In fact, I got used to it and I miss Obama so much because kimure choto komatebe kikitou amu kiywei ngileni ngilei $50 kokonin kokonin tip nebo $10 ngilechi $100 kokonin, so yeah, that was it. Kongoi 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 Elkana, kongoi kongoi Hosea, kongoi ngakwek cheosubech. Chang biik chekakakoteb eng yu, akere chi nekile David kateb kole kasi ne noe, ameche alechin mi ng'alekab printing, printeni chobe rubber stamp, kasisiek anan ko tuguk chebo office cheimoche komuche kochobe tukchotok. Ko ketesetai kuni ko ameche atateb, ameche atebenen Elkana tebutiet nekotabo inendet engineer amu kakwo mi oret wendi kotokyingei airport akilecho tokyingei kapkwembeiyo nebo kebeberta nimbo Puerto Rico ko kimakun chemiach engineer. Ko tebutiet nekokimoche ketebenen nekatotebe inendet ko ameche ing'ololchi biik chemengechen neranik amu abwoti ale neran che ngap konyokoren kakile nyokoren biikchok kabisa anan ngap komwoe biik kole nyokoren biikchok lakini kainyekanitu inye ako kakimwa kele tiondo nenyokor neiywei change eng tiong'ik tugul ko seset sikorup chito. Ko kaker ko i chito nemanyokor inye i chito nemeiywei change amu kainyo kong'etekei Juba nyeiwe kebeberta notok kewe Nairobi iwe Juba ibing'etu ngolotok nyeinyo ngolotok ile imeche South Africa ko kekas tiendo kimeche kityo South Africa ak nekaitu South Africa kabitebi inyoru imyan ngimiu kora inyoru ajali noton akinye keyoun itebe sipitali koinyonye itou mung'aret ako koinyo kotiker ile amu kakomyeit emoni mutu kora biik eng koreng'ung anan cheotupche cheomite tugul olo. Ameche ing'ololchi neranik Elkana chemeche konyokoren imwochini ne neranik chemi olimbo gaa amu nekit kokei no kilen unemployment rate eng olimbo Kenya kosire over 40% ako kaiwe emetab South Africa kaile uni asolin ko kami olimbo Kenya mising mongen ale une eng olo anan kele kaikai olotok. Ameche ing'ololchi neranik chekakosubech ak neran agetugul nemeche konyokor ak chi agetugul nenyokor komuch konyor kamong'unet eng tukchu tugul. Elkana. Yeah, thank you, Dad. Kinamuche amwochi youths, I mean, biikab rikainyu ko kiy agetugul you have to be passionate about it ako lazima inyeke, you have to have courageous amu ngilen isub tugun chechang, ngilen isub akot billionaire sahi che mokorikab dunia sahi, ngilen isub biik chemite that average life ak chemi barak ak chomi ng'weny ko ngisub their history ikere ile akot for instance amuchi aboisie akui nenyunet as an example. Ki chi ne ki hardworking lakini at some point kingyaba chumbek amu kicham komwoiwo akui kotokomi. It's late now. Ko kilecho amu kikaal mbaret ole kikure Hinder, kiung cherangany konyo Hinder kwal mbaret neo nea. Lakini king'ep koro town kosich kiy nekikure fia, kolach ake kawa kou kwandalat koingen kabisa orit olin ne sai kebwone keoloti olito kicham ko gaa. So ko kiyoto kiineta kora anai ale ki biik cheking'et ko they were so passionate ak they were so courageous and strong to face whatever that is happening in the world. So ko kit kityo nekameche amwachi every youth, be courageous ak yeku strong irrespective of the background neibunu anan you know or I don't know how to elaborate it, lakini kit nongen, your background will never determine your future. That is one thing for sure. Ako kit nekameche amwachi lakwetab Kalenjin and any youth nebunu Kalenjin, emet age tugul nekewe korok komeche inai ile binyoru chitab oreng'ung. Amu kimongen ane ale kami biikab orenyu oli. Ako ndewendi sai, ako ndewendi akoi olinbo kikure akot Sri Lanka, mwisho olin akoi inyoru chitab Kenya. So meche iyeku isich that passionate ak you have to have vision. That is the most important thing first. Ameiwei ile ngawe mahali ibong'etu kityo. Melen kele binyoru tiong'ik, utapata wanadamu. And in fact, some of these countries, ngiwe you will see change. Ako ngiwe yoto korok ipkenae the system, melen ingen le gaa komi koui hustle. The reason why kakale hustle nebo Kenya komeche koui. Kenya rani, angiyat duket nyokoyote your friend next to you. Lakini emet emotinwek alak ngiwe ko ngipkonae kokopeni your idea kokaiwe to another level. So ongikilgei, ngikilgei ako matikiro tugukab sigikyok, ngecheng che chechok. Kongoi, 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 kongoi Elkana. So koiwe ako koing'ololchi neranichu ko kito nemi eng biik chekakosubech anan kokejoinenech ko Elkana ko kacham amu inye ko inyikan, mabwoti ale inyokor, inye kewe ketorchi kityo class 8, maiwe secondary, lakini koiwe ibiwe emotinwechu kotimi South Africa. Koameche atebenan Elkana, koitebe South Africa ako kiuto kikekas tiendo ile yuto imoche. Tos ndakitebenen kele mi emet age neimoche, komi emet age anan anan ko South Africa ko yutok emet nekimoche ako ibaibai eng yotok? Tos imuchi iwal ile amoche ni kosir ni anan South Africa ko kararan, imwochini ne chitab chito nemi oli nemeche nekose kolen mara kouit America kikeker oli, kokoromit ole olimbo Australia kokiker olotok, imwochini ne chi ne mara kebwoti kole kameche ole lakini maimukak asikole konyokorit, imwochini ne chichoto? Wane ko South Africa akere it works for me. Emet nerube ne amuchi amach ko gaa awek Kenya. Amu kakile home, home, yani gaa ko gaa. Amu for me I would say that uya kiamech achokan eng ng'alechu momi ak you biik cha growing it, being in someone country, it's another problem. So I miss home. Yeah. Kongoi, kongoi Elkana. So emet nerube eng inye ko Kenya. So kararan kunotok. So Hosea, mongen ngot komi ng'olyo neimeche itesyi amu nekit sekeit let nebo tetutyoni ko Hosea, ngot komi ng'olyo neimeche itesyi ngot itokosubech biik ko kaokas bandab inendet Elkana ko chito nekinyo kobun keldo, kobun matatu, kobun karit, kobun ne kotil shortcut ibimong'chi olimbo in Botswana, imong'chi kakemong'chi Game Park anan kiwe kaikai maiwe nekimi Simba amu ndotuye ak Simba tamongen lakini kokimi cho alake cho, but itestai ak nekaitu South Africa ibiborie kot ko ngimite nguno ko kikechomun kokoinyokor lakini kieku mwananchi nebo emonotok ako kele inye ngot komukoksei ko Kenya ole rubei. Ko kimakun chemiach Elkana yeitesetai ak Baning'ung'et ako kacham abwoti ale kakocherak biik chechang kosubkei ak bandang'ung. Chechang eng yu kole ngokose banitani kouyo a movie, yani makere kuyo in lakini this is real, this is real journey. Alak kakole uyo movie, kakole alake sir kitabut, kimakun isir kitabut. Hosea, kainetegei ne bandab inendet Elkana? Kongoi, kongoi, kongoi Balozi Peter Rono, samwa kityo Balozi, samwa ng'alek aeng. Ameche kityo ta recognize mi biik che isubech ango daktari ak Ruby Kendagor kale isubech mi tune in kong'ete kangetou tetutiet. Kongoi the Kendagor family ak biik chechang chetikosubech eng kembout. Kale mi olimbo St. Louis, Missouri. Kongoi. Mi David Kiprono kosubech eng olimbo Mogotio. Kongoi. Ayabei Bridget, kongoi ak biik chechang cheisubech eng kemboutab rani. Kongoi biik chekakoshare, kere kakeityi biik chechang eng kemboutab rani. Kimeche kityo ale oye olaikan, olaikan kora pageit nyo nebo Ikere Ne Chitab Kalenjin ako subscribe YouTube nenyo. Kakisom eng kaming'inetab kee ongegrowen tugul sabarini Elkana. Balozi, yo imi chito kityo yo munyi kurgat olin ingiani kityo akiro sabarit nebo Elkana, iwe inyoru episodes chechang. Kitinye episode ngimeche angot nebo Pastor Joel Kimeto, ngimeche angot Bishop Kemengit, ketindoi episodes chechang. So kimeche kibwatwot biik cho kele oiye ingian YouTube nengung, tekonin karibu few seconds, isubscriben ak ilaikan pageit nyo nebo Ikere Ne Chitab Kalenjin sikosikyi kora kegrowen pamoja, amu kiboisie these pages kora ak keshareani opportunities ak ng'alekab scholarship, keshareani anything nekait kindei pageit nyo. Kongoi, kongoi. Ameche kongoi Joshua Boit, akere isubech all the way from India kora eng boisiet nekiyai Joshua Boit. Kongoi eng lagocho konyorchigei kelchin konyor scholarship kotokchigei kebebertab India. Boiboiyenyo balozi amu kikimutu konyo show kosharean about the scholarship, kokas inendet ak kotekan lagochotok action. So far ketinye karibu tu lagok aeng chekonyor full scholarship kotokchigei kebebertab India. Ko ngot kotimi reserve akot ikeni ile ngot korwoi mui, ko ngot ketestai tikorwoi inye maamin ki kakile tomorrow is better than today. Ameche atebenin Elkana ng'olyo agenge kityo, ng'alek aeng. Netai keng'alale akobo passport. Kinyorundo ano idea nebo amu sabarishek chukuk tugul ko kitinye your own when okitile passport ni ako kisinyorundo ano idea nebo isich passport? Ak kit age kora, ne neikere Elkana Kiprotich Arap Maiyo sahi ndewendi resop olimbo emetab Kenya, olimbo Kapseret kochang tugun kakile kocham makitori karin lakini makitori konya. Ne ne tos ibiro ile tos iyai iwal ing olimbo area sahi after kaitobonu emetab South Africa, kaitobonu Sudan? Ne neikere ile tos imeche bi one two? Karibu Elkana. Kongoi, Mr. Hosea. Sia, I mean, kataune ng'alekab passport. Siabwat kiy nekikure passport. Abwati eng yamang'u school ko kia struggle anyor kasi amu kimatinye kiy nekikure ID. So ID, iwe every site ngilen icheng kasi kelechinin kimeche ID. So amu kiatinye this vision ale ameche kora awa emet age, akas kele ngimeche iwe Uganda komi kiy nekikure temporary passport. So konyonjo kit ne kiabwat ale amu matinye tukchu tugul chu sahi atile ko kiatil ID, kiatile in Eastland Embakasi. Anyoru ID from there, acheng passport. It costed me, I think, around 4,000. Ko kiatepte passport noto almost even 2 years maboisie. Ko ki kit kityo ne kiangen ale angen ale betut age tugul ngoberura Mungu ko lazima amanda. Ko I remember passport korok kingamwochi akot my friends, choronokchu, kingoro kikere ko kit ne ki something new amu ki kiy ne ki new man by then. Kimokotindoi biik chechang. Ako ki rahisi ako kiatile Eldoret, kitokomi ofisit Eldoret, unlike now. So about awo gaa kochang tugun, ingen ile kiy age tugul eng olabo gaa ko lazima itinye your own secret and ako lazima awo anai ale ne ne mwewe akipanganin, lazima atoi ki pole pole, but me, I would prefer farming. Because tugun I grew up there seeing, apart from farming, ko ngalekab biashara, biashara ndogo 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 tu. Even the very same business, I think it can work in Kenya. To I think I will love more connection more than here. Kongoi as chief hustler ko kokoet eng olin mi nekile hustling eng olimbo. Abwoti ale kakokasin anan kakokas biikchik. Imwochini ne biik che kiosulini tugul amu kibiboisie inetegei tuguk chechang koretab arap Ruto ne nguno iosulini eng olimbo South Africa as a hustler ing South Africa, ko imwochini ne hustler number one eng olimbo Kenya? Kit korok nekamoche amwochi hustler number one ko kilia kochorana kainenyu amu kicham kekurena, kicham akureke hustler akot baskilit netai nekikaal mountain bike eng olimbo village. Ko kikikurena hustler, lakini kingoro youth baskilit noto kekurena billionaire. But to my surprise, kikochorana kainenyu. So we have to revisit. Kia hustler number one. Kicham akureke hustler akot kicham alenjini kaal karit, I will brand it hustler on my plate. But now, ya Mungu ni mengi, magonyo kwa inendet kosor. So kongoi, kiwekchini kongoi hustler number one eng olimbo Kenya ak hustler movement nekokotoi nekim. So ngiweke kaa, ndeweksei kaa Elkana, ko hustlait king'ung'et ko kokokimit kabisa. So no ko hustler narrative nekokokimit. Ako kongoi amu kiitoune olotok ako koitestai. Ko eng chi age tugul nekoisubech kemeche kemwa kongoi eng inye nekoisubech. Akerin Theophilus Kipsang, kakole ngolo no human is limited. Ko Elkana, no human is limited. Kimakun chemiach Elkana yeitesetai eng olimbo South Africa. Kakinetkei tuguk chechang. Imukokse kiy age tugul amu kitoune yo iwe akoi notok class sisit, nga kikesir kekurin lelmokwa maiwe, lakini maitelel eng yotok, kiamuan itestai ako kiwe kot ko sai eng South Africa itinye mung'areng'ung, itinye nekakimwoe kelen a small business owner. Ko kongoi, kimakun chemiach eng tukchu tugul eng bandang'ung yeitesetai itesetai kounotok. Hosea, mongen ale kenetegei ne sinyakiweke nyikikochi Elkana komwa ng'alekchik chebo let. Hosea. Kongoi, kongoi balozi. Kanetegei ng'olyot age nekowal ng'alek chechang chekocham kemi kila tetutik kele suppose koik inye ne initiateni the process. Imuch sabaritab boyondoni angot kingoru oret koru oret, lakini rue oret kolen lazima aru ano South Africa. So ameche ale chito anan ko ane chi age tugul nemuch kesubech, ngiinitiaten your own process, angot ngouriangan kasit eng oret kotiborchinigei ano mbele. Kit age kora nekanetegei Elikana, ko Elikana ko chito nemakufan moyo despite the challenges chekikere kikidiscourage anan kelechin memi yu, komakufan moyo. Ako kingo il age tugul balozi, ikere kingomong koretab arap Ruto nyokonam mkokoteni akotestai eng sabarit ipkobir kila akotestai eng maisha. So tinye biik sabarishek chechang kabisa. Ak kit age kora nekanotisen eng sabarit nebo Elikana, despite the fact matukoit high school balozi, matiach high school, lakini kikokilgei kora ipkonyor chance komiten ak Barack Obama. So ndakikatebi kityo Elikana kole ane matiach high school, mi chi mi biik chekikosoman ipkoit university chetinye PhD, lakini tom korikyi angot Barack Obama. Ko despite the fact kasit nekiyoe Elikana yotok, ko kikonyor an opportunity kora eng South Africa newendi CV nebo Elikana ko kikotuiyo ak Barack Obama. So that's a nini nebo a small beginning. Yoe kiy neiyoe, iyai to the perfection. Rubber stamp ino iyoe Elikana komenai ile ng'ong'on ipkoboisie that rubber stamp. So chi age tugul ngiyoe kit neiyoe, inde ituchi muguleldang'ung ng'olyon akocham kolen balozi ituchigei. So ngo despite the small your business, ikere ile kiimpactan, kimuch isir biikab emonotok ako ikere koming'in, ako ngobinyo ak the same knowledge inyoe Kenya kora nyoe the great things. So kimakun kiy age tugul nemie Elikana. Kongoi. Kongoi missing. Kongoi, kongoi Hosea, kongoi eng chi nekakosubech. Abwoti ale kaicherake amu kit nebo komonut nekamwoiwech inendet Elkana ko yekaipiman ile itokchinigei ui komewal. Bandang'ung ikilchigei ile koyoto ikemoche. Kingomi olimbo Elkana komi Juba kokikamwochigei kolech amoche South Africa, ko nyawek nyokotokchigei yundo. Pius Lelgut kale following the journey to South Africa. Kongoi eng inye nekaisubech eng yu, abwoti ale kakebe keit South Africa tugul, lakini nebo komonut kaicher chi inai ile memete vision neng'ung'et yekoinyoru, itorchigei kiyotok, mewe amu cham kekere ng'etundo olo kakoon olo meche kocheng tiondo, ko ngokakotorchigei komawendi ko angot ndachang tiong'ik kometorchingei tiong'ik, nekakotorchigei ko notok focus, lazima ifocusan ak itorchigei notok asikobit isulde. Kimeche kemokun chemiach chi age tugul, abwoti ale kaicher age itorchigei kiy imoche ak itestai kunotok. Kimeche kekonin boroindo Elkana imwa ng'alekuk chebo let ak kemeche kemokun chemiach yeitesetai, ngobirun Jehova eng banito iwendi ni akoi inyoru tuguk cheimokchinigei. Vincent Rerimoi following, kongoi eng inye, kongoi eng akwek tugul chekakosubech. Kou ye kakimwa kemeche kele laikan, sharean atya ilaikan our program uu YouTube ak ilaikan ak isharean asikobit ketestai kounotok akoi yeking'etye eng yu ketokchinigei, mara ketokchigei emet age kou ye koking'ete Australia kemi rani South Africa, mara kebe Nairobi anan ketokchigei kebeberta age, tekemeche kebe Finland, tekemeche kebe kesungukan dunia kiro kele mieno biikchok. Kokimoche kemokun chemiach Elkana imite kebebertab South Africa, Johannesburg. Ko Elkana kimoche kekonin imwa ng'alekuk chebo let ketore tetutiet, Elkana. Okay, thank you, Dad. Kongoi missing. Yeah, kakin kameche amwa nebo mwisho awendan the whole thing ko ma ng'alek bak chuto kikere ma next year ba ng'alek tugul che we are looking up to. Kikere kitinye teta neiyopsei. Amu abwati back then amite gaa ko kingoyopse teta. Abai, cham kelen abai, yani kakorikyi nini, ko cham keribe, cham kolechinech baba korib amu kitinye moita nekikonyi. Ako mi depression natai na akot sai ngiwe chito gaa ketokenin ko mursik. Ingen ile ko achek chetai chekenyoru is. So kakimeche kerib, ongerib kabisa, ongeyai kiy age tugul neimukokse at least. Amu at the first place ngo achek chekerisiveni ne noto ko mursik. So matokany ko yeah, I don't know, mameche amwa komie missing lakini abwati ale koelewan. Ongerib amu akere ale malo sobon. Kakeit yundok ako kit nochome ko nekameche amwa nebo mwisho ko inendet he has motivated a lot of people. It's not only us only, globally. Akot olingap kelechini otinye tinget, kikure tinget eng oli. Akot biikab olin ndakitindoi kiy neimuchi kokoito ngoka suswek anan ko ne komuchi kokoito kaek kityo amu borders chemitei. So ongekerkei, matokany kiberberech. Ongebe pamoja. Ka kiyoto kityo nekametochi kotab kalenjin alecho ongerib nenyonet. Ako ine nemi tai yun, so ongeyai kiy age tugul neimukoksei kosulda. Ko the last alechini Mungu kongoi akobo kiy age tugul nekikwoiwech achek tugul. I don't have much. Thank you so much. I appreciate. I feel at home. Thank you so much. Kongoi, kongoi Elkana, kaimwa ile kikure Asala, Asala chief in Asala eng olimbo South Africa kekure tinget. So cham kokure tinga eng olin lakini tinget eng olimbo South Africa akole chun ndemukoksei ko kochame chichi ko kongoi eng akwek tugul. Imoche kemokwok nemie, imoche kemokwok weekend netala eng biik chemi kebeberta nebo America no kilen 4th of July kemokwok nemie. Hosea eng olimbo Australia kemokun nemie. Janet yeiwendi bandang'ung kemokun nemie. Ko kakikesu tetutiet nebo betutab rani, ngobirok Jehova akoi tun lagat ketuiye kokeny. Kongoi. way to call Africa. Enjoy clear voice calls to Kenya from 5 cents per minute and Zimbabwe from 25 cents per minute. The best part is that the receiver doesn't require mobile data. Call everyone with group calls of up to 5 people. New customers get 10 minutes absolutely free when they top up using our easy top up options. Ikere ne chitab kolenjin ibwote ne? Imwoe